Warma singsake Achomsa notice riawino tongkhsangkhe nokhuk tanglai chalai tongmani Achomsa Bolong Bedekni Naimwthangrok Phaiwi nokhuk Swbai Sukub Sibaikha hwnwi kokmao saimankha tamni bagi obo haike Swbai Sukub jakna nangkha khnainadi nok Swbai Sukub jaknai rokni khuktino srai ke sini mangpio Bureau Report Notice Tripura Horo Phaiwi jini no cook Sibaikha lain tangka. Saba. Tiprasarokni Phaiwi. Bojane Porostaro. Ranger Phaiwi. Tamamong. Bumung to samya jung bumung manya. Sini sini. Mahi dimpo. Ke tamane bagai none norok sukur kaba. Jagani bagai masini porostar jaga kalai kintu jono jaga bujai kala chungura phaiga chungsudo jaga dokre gyan dakika al bongni bokang afang mungkali tegya. Chung mungso khoti khalai jegya. Bongbo hingga chung nongni bokang afang mungso khoti khalai jegya chung bergi na biti. O jaga patala nong de kalai. Jaga pata nong de kalai mo. Jini jaga kalai mani jono pata tunggu thik jono jaga bujai ro jeng chung muna agi dokhol khalai jeng chung aing chung nero phaiga. Arbo miya horo Phaiwi no cook Sibaikha nang thangka. Miya horo Phaiwi nok Sibaikha. Cook Sibaikha nang thangka. Jini cara kuli rong man agoi chung miya politin dara tangai tongka. Notice reka o sapani sigang. Notice kono ro jegya. Aisi Phaiwi bo. Kaisoro Phaiwka babo. Phaiwjak sargari kita. Sargari. To oro tama noktang mani ba nongni age. Chung age ora 1 salak le berani noktang mani.